Bharat Takarjala bai khopjak Modhya Ghoinyamari VC Ramcharan kamini bukhuk Rani Bala Debbarmani nobar kotor bai ban kundri phamya bai rubber buphang swbai kwlang thangkha. 30 ta buphang bo belai kheno kwrwi nukhungni borok bo aswk kosto khe ajinai rubber kamini belai kheno bo uanajakha bahai khe omo hai khe swbai kwlang thangkha hinwi aswk chwrai theka puji chai tumani rubber no kaham khe. Kosto khe aji tumani bahai khe swbai kwlang thangkha hinwi tabuk bini khuktwi lukurokno kok khwnaimani nai tongdi mangpili Bwkha TV. Mana khe panchayat ni khe? Panchayat khe Madhya Ghoinyamari VC. Oh, Madhya Ghoinyamari na? Nini mung khe? Rani Bala. Rani Bala. Nini rubber khe sagadi. Iko nobar phai bai thangbaikha prai 30 ta. Bwswk baikha na? 30 ta. 30 ta na? Agi bo baijak bosor bosor bai tongo, ta bai thangkai ko deng jaga kwrwi kha ble. Oh. Hwnkhe abono ko. Oro koiso kaimani nwng rubber? Astoso kaimani. Kwrwi khe, kwrwi khe baimang pai thangkha. Nwng moi nukhung choli tongo, rubber bai? Nukhung choli tongkha. Hwnkhe ta bai thangbaikha ko, mwswk mara yang tongkha ko deng no. Hwnkhe abono sorkar thangwi borok kisa mano mano, haikhe baima rok kaiphina rok nangnai ble. Ang jaga rok phano. Oh. Nai ko kisa misa chubachu mankha ba sao ta. Bosok tong sinai sa 600 rok se torok liya. Khe torok 400 rok torok ma se kwtak bai se thangkha. Hwnkhe ba tamo wngnai bosor bosor no bai tongo. Oh. Prai 10 12 ta rok bai bosor poti no. Kwtak lai khe tei baikha 30 ta thangkha khe ba. Phaiya kho. Phaiya kho na? Oh.